Ripengrang changsate rimchaksotaia gitalgipa video-na. Da·alba ian ra·bataienga na·simangna fishing competition-nikon. Ian biapde ong·enga Pampirnai Nongsten. Ian tarikde ong·enga 2 ja 9 2023, September-ni 2 tariko. Iano entry fees ong·enga, ticket-ni dam ong·enga 3000. Iano ripengrang anga na·simangna prize namnamani gimin ra·bataiengane ia fishing competition-ko. Maina inode iano prize-rang namnama, na·simangoni saoba re·anggipa ong·ode re·angna gita man·aigen. Indake ripengrang first prize lak 12, second prize lak 6, third prize lak 3. Iachi fourth prize lak 1, fifth prize lak 1, sixth prize lak 1, seventh prize lak 1, eighth prize lak 1, ninth prize lak 1, 10 prize lak 1, 11 prize lak 1, 12 prize lak 1, 13 prize lak 1, 14 prize lak 1, 15 prize lak 1, 16 prize lak 1, 17 prize lak 1, 18 prize lak 1, 19 prize lak 1, 20 prize lak 1, 21 prize lak 1, 22 prize lak 1, 23 prize lak 1, 24 prize 50000, indakemina 25 prize 20000. Indake ripengrang iano consolation-rangko 10000, 10000 dakemina sak 20-na iano consolation-rangko donaha. Indake lucky draw-ba donga, lucky draw ong·aha, first prize ian Bolero, second prize lak 1, third prize 50000, fourth prize 20000, fifth prize 10000. Indake ripengrang na·simang maikobarang tale ra·na ong·a ong·ode iano contact number on·gipa donga. Anga screen-o na·simangna contact number-ko on·atenga. Ia number-o na·simang contact ka·emingna tale ra·na gitarang man·aigen. Indake ripengrang ia biapde bano ine na·simang chanchiengnaba donga. Anga description-o na·simangna drop pin-ko on·atenga. Description-chi re·angemingna na·simang drop pin-ko check ka·ebone ripengrang. Indake re·baenggipa video-rango gipin video-rangko niangskana. Indake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitela.